Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Лӑпкӑ та хӑрушсӑр. Чӑваш Енӗн шалти ӗҫсен органӗсене туса хунӑранпа 102 ҫул ҫитрӗ. Индире тата ытти ҫӗршывра кӑларнӑ чейсене чӑвашсем ӗҫме пӑрахӗҫ. Канаш районӗнче сиплӗ чей хатӗрлеҫҫӗ. Ҫиччӗр ытла спортсмен ӑмӑртать. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа ҫамрӑксен йышӗнче Раҫҫей первенстви иртет. Вӗсен тивӗҫӗ ҫынсене лӑпкӑлӑхпа тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Чӑваш Енӗн шалти ӗҫсен органӗсене туса хунӑранпа 102 ҫул ҫитрӗ. Ҫӑмӑл мар ӗҫре тимлекенсемпе милици ветеранӗсене Петӗр Хусанкай ячӗпе хисепленсе тӑракан культура керменӗ умӗнче саламларӗҫ. Хурлӑхлӑ кӗвӗпе колонна Шупашкарти шалти ӗҫсен органӗсен ӗҫченӗсене халалланӑ палӑк патне ҫул тытрӗ. Ветерансем, кадетсем ятарлӑ служба тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне пуҫ хунӑ ӗҫтешӗсене тав турӗҫ, палӑк умне чечексем хучӗҫ. 1920 ҫулхи утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Чӑваш автономи облаҫӗнче рабочи милицине йӗркелеме тытӑннӑ. Ҫак тапхӑртан паянхи кунччен вӑл тӗрлӗ ят йышӑннӑ. Анчах халӑх лӑпкӑлӑхне упрас тивӗҫ улшӑнман. Михаил Киселев ҫак тытӑмра салтакран таврӑнсан ӗҫлеме пуҫланӑ. Юратнӑ професси тивӗҫлӗ канӑва тухсан та вӗҫертмест. Халь танлаштарсан пирӗн вӑхӑтрипе хальхи вӑхӑтпа вӗсен халь техника вӑйлӑ. Техника вӑйлӑ пур енчен те. Транспорт анчах мар, а пӗрле вӗтӗ ӗҫсене тумалли мӗнсем те связь, вот связь мӗнле халь вӑйлӑ. Каймалла мар. Эпир ӗҫленӗ чухне экспертиза тума паратпӑрччӗ Хусана. Уйӑх, уйӑх ҫурӑ кӗтетпӗрччӗ. Халь ҫав мӗнсем сетьсем пур та, ҫав сетьсем тӑрӑх 5 минут та кирлӗ мар. Преступленисен ҫулне пӳлес, тунӑ йӗркесӗрлӗхе уҫса парас тӗллевпе кӑнтӑрла та, ҫӗрле те ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Общество вырӑнӗсене лӑпкӑлӑхпа тивӗҫтерес, пурлӑха упрас, терроризмпа, коррупципе тата ытти сиенлӗ пулӑмпа кӗрешес ӗҫре те тӑрӑшаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен органӗсенче тӑрӑшакан харсӑр, хӑюллӑ, шанчӑклӑ ӗҫченсемпе ветерансене саламланӑ май уявра тӗрлӗ награда парса чысларӗҫ. Служу России! Канаш районӗнчи ял хуҫалӑхри чӗртавара тирпейлекен Мелилотус кооперативра ҫӗнӗ цех уҫӑлнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствин гранчӗпе усӑ курса хута янӑ. 2019 ҫултах патшалӑх вӗсене 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне вӗсем хӑйсен укҫине те хывнӑ. Санкцисен вӑхӑтӗнче ялсене малалла аталантарас шухӑшлӑ усламҫӑсен пурнӑҫӗпе, малашнехи тӗллевӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Тӑван тӑрӑхра ӳстернӗ чей курӑкӗ, техӗмлӗ пыл йӑлтах тирпейлесе кӑлараҫҫӗ Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче. Индире тата ытти ҫӗршывра кӑларнӑ чейсене ку таврара ӗҫме пӑрахнӑ. Мелилотус кӑларакан чей тутлӑрах, сиплӗрех. Ӑна кам ӑҫтан пухса килни, мӗнле тата хӑҫан туса кӑларни йӑлтах паллӑ. Кӗҫех республикӑри чылай лавккара туянма пулать хӗрлӗхен курӑкӗнчен хатӗрленӗ асамлӑ чее. Предприяти кооператив чей тума шутларӗ. Хӗрлӗхен курӑкӗ вӑл ялан ӳснӗ Чӑваш Республикинче. Но эпир ӑна тӗрӗс пуҫтарса илсе ферментировать туса, типӗтсе, фасовать туса сутма пӗлмен. Халь ӗнтӗ предприяти ҫак ӗҫпе ӗҫлесе пырать. Ҫӗнӗ оборудовани илсе лартнӑ. Каласа хӑварас пулать, оборудовани ытларах пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ оборудовани. Предприяти ертӳҫи Николай Николаев малашне ытти регионпа суту-илӳ тума палӑртать. Питӗ усӑллӑ курӑк. Вӑл пур ҫӗрте те ӳсет. Ӳсет ҫулсем тӑрӑх, уҫланкӑсенче, вӑрман хырӗсенче. Эпир ӑна кашни кун куратпӑр, анчах та нумайӑшӗ асӑрхамасӑр иртсе каяҫҫӗ, пуҫтармаҫҫӗ. Ҫак курӑкра питӗ нумай усӑллӑ элементсем. Унра органический кислотасем те пур, ҫавсем пур, микроэлементсем нумай. Витамин С лимонпа танлаштарсан ултӑ хут нумайрах. Ытти ҫӗршывсенчен илсе килнӗ чейсемпе танлаштарсан хӗрлӗхенрен тунӑ чейре кофеин ҫуккӑ. Ҫак хӗрлӗхен курӑкӗнчен тунӑ чее эпир чи малтан Чӑваш Республикинче сутма палӑртнӑ. Ҫавӑн пирки ӗҫлетпӗр хамӑр тӑрӑхри лавккасемпе. Ну, малашне пирӗн ӗмӗтсем пысӑк, эпир тухасшӑн ҫумри регионсене, Тутар Республикине, Ульяновск облаҫне. Ҫӗнӗ цеха ҫу уйӑхӗнче хута янӑ Людмила Прокопьева кунта кӳршӗ ялтан килсе ҫӳрет. Тӑван тӑрӑхрах ҫӗнӗ йышши пысӑк хӑватпа аталанакан производство уҫӑлнӑшӑн чунтан савӑнать. Юнашар ялтан Воронцовка ялӗнчен ҫӳретӗп. Мана кунта ӗҫре питӗ килӗшет хамӑн ӗҫ. Эп ӗҫе кӑмӑлпах ҫӳретӗп. Кунти вырӑнти курӑксене хамӑр пуҫтарма тӑрӑшатпӑр. Хамӑр тухса ҫӳретпӗр вӑрмансене, тирпейлетпӗр хамӑрах, типӗтетпӗр, вӗсенчен чай хатӗрлетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах эпир кунта квас та пӗҫеретпӗр, виҫӗ тӗрлӗ квас тата тутлӑ пылак шывсем кӑларатпӑр. Кӗркуннерех вара пыл ҫине куҫатпӑр. Николай Николаев пек мал ӗмӗтлӗ, тӗллевлӗ ӗҫлеме пӗлекен усламҫӑсем нумаях мар. Вӑл чунтан ял пурнӑҫне аталантарассишӗн тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Предприятире пылтан тӗрлӗ ӗҫмелли, ҫимелли хутӑш туса кӑлараҫҫӗ. Квас, пылак шӗвек, артезиан шывӗ кӑларас производствӑна хута янӑ. Накӑнман ҫӗрсем те ҫук, хуртсем те ӗрчетеҫҫӗ, вӗсем пыл та туса илеҫ, пилӗкҫӗр ултҫӗр вӗллене яхӑн вӗсен. Вӗсем пӗрлешсе ҫак кооператива йӗркелесе яма пултарчӗҫ. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ кайран патшалӑх та вӗсене грант парса пулӑшрӗ 40 миллиона яхӑн. Ну, ку производство вӑл хаклӑрах виҫ-тӑват хут, конечно, грант панинчен. Ну, пуҫласа яма все равно пулӑшу пулчӗ тесе шутлатӑп. Кӑҫал патшалӑх гранчӗпе усӑ курса Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче какай тирпейлекен ял хуҫалӑх кооперативӗсем хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин. Хӑтлӑ та меллӗ пулӗ. Республикӑра почта уйрӑмӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ку енӗпе ӗҫсене йӗркелеме федераци шайӗнче пурнӑҫлакан программа пулӑшать. Ҫирӗплетнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе регионӑн тӗрлӗ ялӗнче почта ҫыхӑнӑвӗн сакӑр уйрӑмне юсаса ҫӗнетмелле. Вӗсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сӗнтӗрпуҫ ялӗнче. Сӗнтӗрпуҫ ял тӑрӑхӗнче пинте тӑватҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫыру, посылка ямалла-и, коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн укҫа тӳлемелле-и, ҫак тата ытти ӗҫе пурнӑҫлама халӑх тӑтӑшах почтӑна ҫул тытать. Ҫыхӑну уйрӑмӗ пинте 990-мӗш ҫулсенче ҫӗкленӗ ҫуртра вырнаҫнине пула унта хӑтлӑлатмалли, ҫӗнетсе юсамалли чылай пулнӑ. Ҫитменнине тата пӳлӗмре сивӗ, нӳрлӗ сывлӑш хуҫаланнӑ, палӑртаҫҫӗ почта уйрӑмӗн ӗҫченӗсем. Социаллӑ пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ объекта халӗ федераци шайӗнче пурнӑҫланакан программӑпа ҫӗнетеҫҫӗ. Юсав ирттернӗ тапхӑрта пӑтӑрмахсӑр пулмасть. Ҫавӑнпа та ҫивӗч ыйтӑва вӑраха тӑсса ямасӑр татса пама тӑрӑшаҫҫӗ район администрацийӗн ертӳлӗхӗпе депутатсем. Ку здани пулнӑ ҫурт СХПКра, колхоз зданийӗ пулнӑ. Виҫӗ, халь паянхи кун каласан ӗнтӗ, кунта виҫӗ хуҫа. Ҫавӑнпа та вӗсемпе кашнинпе калаҫса, пӗрле канашласа ҫак ыйтуна эпир татса паратпӑр тесе шутлатпӑр. Ҫӗнелекен ҫыхӑну уйрӑмӗ 21-мӗш ӗмӗрти пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерӗ. Кунта йӑлана кӗнӗ почта пулӑшӑвӗсене тивӗҫме пулнипе пӗр танах эмел илме те, ӑна килтенех туянма та май туса парӗҫ. Ҫавӑн пекех почтӑра патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗпе усӑ курма пулӗ. Ялсенчи ҫыхӑну уйрӑмӗсене ҫӗнетес программа республикӑра 2025-мӗш ҫулчченех пурнӑҫланӗ. Ҫак тапхӑрта пӗтӗмпе 289 почта уйрӑмне юсаса ҫӗнӗ сӑн кӗртме палӑртаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Святослав Петров. Ҫуллахи шӑрӑх кунсем чылай ҫынна юхан шыв хӗррине илӗртеҫҫӗ. Анчах хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманни савӑнӑҫлӑ вӑхӑта инкекпе улӑштарма пултарать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 18 ҫын путса вилнӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ача. Шыв-шур ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркине асӑрхаттарас тӗллевпе республикӑра ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче Юлия Адюкова пулчӗ. Кану тапхӑрӗнче шӑпӑрлансем хӑйсене ирӗклӗ туйса тимлӗхе ҫухатма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫуллахи вӑхӑтра вӗсене куҫран вӗҫертме те, пӗччен хӑварма та сӗнмеҫҫӗ специалистсем. Юхан шыв кӳлӗ хӗррине кайнӑ чухне вара ачасен ҫеҫ мар, аслисен те асӑрхануллӑ пулмалла. Ачапа ҫӳренӗ чухне питӗ кӑмӑллӑ. Ҫӗмӗк ҫанталӑкра паха. Ҫак туса панӑ япаласене питӗ усӑ курмалла, конечно. Ача паллӑран вӗҫертмест ытлашши шыв вӑхӑтӗнче. А та вӑл айкра ҫӳренӗ ҫӳрет чуппа. Кунта шыв хӗрринче хӑратать ҫавах. Тем пулмалӑх та пур. Статистика кӑтартнӑ тӑрӑх, инкексен ытларах пайӗ шыва кӗме юраман ҫӗрте чӑмӑлтатнине е эрех-сӑра сыпнине пула тухать. Шупашкарта та хӑрушсӑрлӑх йӗркине уямасӑр канакан самай. Хӑшӗ-пӗриншӗн шыва кӗме юрамасть тени те чӑрмав мар. Рейд ирттернӗ вӑхӑтра йӗркерен пӑрӑнма хӑтланакан кашни ҫынпах калаҫу ирттерчӗҫ. Ирӗк паман ҫӗрте шыва кӗрекенсене вара пин тенкӗ штраф парса явап тыттараҫҫӗ. Ман икӗ хӗр пӗрчи, пӗр вуннӑра, тепӗр ҫиччӗре. Чикӗрен ишме пӗлеҫҫӗ вӗсем. Пӑхатӑп вӗсене, чтоб йӗркеллӗ вӗҫ пултӑр. Эпир килте ачасемпе калаҫатпӑр, каласа паратпӑр, мӗнле шыва кӗрес пӗт. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республикинче пӗтӗмпе 13 пляж тата шыва кӗмелли 123 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсене водолазсем тата ытти специалист тӗрӗсленӗ. Шывӑн турачӗ ҫук. Ҫак каларӑша кашниех асра тытма тата ҫирӗплетнӗ йӗркесене пӑхӑнма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тутаркассинче пурӑнакан ҫемьере пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнче харкашу пулнӑ. Арӑмӗ упӑшкине ҫилленсе ачине тавӑрма шухӑшланӑ. Хирӗҫ тӑру мӗнпе вӗҫленнӗ-ха, кун пирки малалла. Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗ Шупашкар районӗнче пурӑнакан 43 ҫулхи хӗрарӑма хӑйӗн пӗчӗк ачине вӗлернӗшӗн приговор кӑларнӑ. Приговорпа килӗшӳллӗн ҫак хӗрарӑм пӗлтӗр ача ашшӗпе хирӗҫнӗ хыҫҫӑн ӑна тавӑрас тесе хӑйӗн виҫӗ ҫулхи ачине ятарласа вӗлерес шухӑшпа питне япаласемпе хупланӑ. Ҫавӑнпа ача сывлӑш ҫитменнипе тӳрех вилсе кайнӑ. Ҫак преступление тунӑшӑн хӗрарӑма 12 ҫул таран ирӗкрен хӑтармалла тунӑ. Утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Шупашкарта Турӑ Амӑшӗн Владимирская таса сӑнӗн кунне халалласа хӗрес ҫулӗ ирттерчӗҫ. Унта хутшӑнакансем Введени соборӗнчен пуҫласа хӗрарӑмсен Спасо-Преображенски мӑнастирӗ таран ҫул тытрӗҫ. Хӗрес ҫулӗнче Анастасия Дюкина та пулчӗ. 1555 ҫулта Спасо-Преображенски хӗрарӑм мӑнастирӗ вырнаҫнӑ вырӑна Гурий архиепископ пырса чарӑннӑ. Священник хӑйпе пӗрле Турӑ Амӑшӗн Владимирская таса сӑнӗн турӑшне илсе килнӗ. Ҫавӑн чухне хула историйӗнче пӗрремӗш хӗрес ҫулӗ пулса иртнӗ. Паянхи шествие пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Икона Божьей Матери пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн хулашӑн вӑл покровитель шутланать. Ҫавӑнпа эпир питӗ савӑнатпӑр. Хӗрес ҫулне иртнӗ ҫулсенче ирттермен. Сӑлтавӗ – кӑшӑллӑ вирус алхасни. Ҫынсем тунсӑхласа та ҫитни палӑрать. Кашнийӗ таса Турӑ амӑшне кӗлӗ тӑвать. Вӗсен хушшинче аслӑ ӑру ҫыннисем те, ачасем те. Паянхи кун пирӗн валли, Шупашкарта пурӑнакансем валли, чӑвашсем валли питӗ хаклӑ, питӗ паллӑ кун. Эпир паянхи куна икӗ ҫул кӗтнӗ. Ҫак паллӑ, пӗлтерӗшлӗ пулӑм пирӗншӗн питӗ чуна савӑнтаракан, питӗ чуна ӑшӑтакан. Республика кӑларӑм валли Анастасия Дюкина, Николай Скворцов. Утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа ҫиччӗмӗшӗччен Шупашкарта Олимп стадионӗнче шав тӑрать. Кунта ҫӑмӑл атлетикӑпа ҫамрӑксен йышӗнче Раҫҫей первенстви иртет. Чӑваш Республикин тӗп хулине ҫиччӗре яхӑн спортсмен килнӗ. Кун пек шайри ӑмӑрту Шупашкарта пӗр хут ҫеҫ мар иртет. Внимание! Виҫӗ кун Шупашкарти Олимп стадионӗнче ҫамрӑк спортсменсем старта тӑчӗҫ. Хӗрӳ чупу вӑл ҫеҫ те мар, ҫӳллӗшне, шӑчӑпа тата тӑршшӗне сиксе, йӗтре тӗксе тата сӑнӑ ывӑтса ҫӗнтерӳҫӗ ята илессишӗн тупӑшрӗҫ пухӑннисем. 66 регионтан килнӗ яш-кӗрӗм 46 медаль пуххине вылянтарчӗ. Хӗрсемпе каччӑсене Куракансемпе пӗрлех Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров, Олимп вӑййин ҫӗнтерӳҫи Елена Николаева, Раҫҫей Федерацийӗн ҫӑмӑл атлетикин вӑхӑтлӑх президенчӗ Ирина Привалова, СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ Алина Иванова хавхалантарма килнӗ. Чаплӑ ӑмӑртӑва йӗркеленисене ертӳҫӗсем пиллӗк паллӑ лартрӗҫ. Чи вӑйлисем Шупашкартах ҫурла уйӑхӗнче иртекен Раҫҫей чемпионатне хатӗрленме юлассине палӑртрӗҫ вӗсем. Пирӗн Шупашкарта питӗ нумай ӑмӑртусем пыраҫҫӗ. Паянхи кун ӗнтӗ ҫав юниорсен первенстви пуҫланчӗ. Ҫак ӑмӑртусенчен, паллах ӗнтӗ, пирӗн республика лайӑх шайра ирттерсе ярасса шанатпӑр. Тата ҫак спортсменсем питӗ лайӑх результатсем кӑтартса пире савӑнтарччӑр тетӗп. Хутшӑнакансем ҫак ӑмӑртӑва яваплӑ хатӗрленнӗ. Чылайӑшӗ спортӑн тумхахлӑ тата анлӑ ҫулӗпе халь ҫеҫ утма пуҫланӑ. Апла пулин те никам та парӑнасшӑн мар, кашниех пьедестал ҫине хӑпарма тӗллев лартнӑ. Да, именно в таком порядке финиширует спортсменки Анастасия Ленок. Вологодская область становится победительницей второго полуфинала. Республика кӑларӑм валли Екатерина Васильева, Бахтияр Велиев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.